dräi Alpakaen, déi mir kaaft hunn. Mëttlerweil hu mer en Häerd van 10 Stéck. An bei den Alpaka ass dat sou, datt si wéi Schof geschuer ginn am Mee, soubal et ufänkt waarm ze ginn. Hei ass déi réi Woll nach, awer leider hu mir nëmmen nach Reschter, well déi aner Woll hu mer schonn all verschafft. Et geet lass, datt een déi Woll wäscht an dréchent. Et ginn e puer Wäschgäng, bis se wierklech propper ass. Hei gesäit dir déi Alpakawoll. Ech schöt upaken wär emmer flott fir ze vergläichen, Alpakawoll an Schofswoll. Fir se in eng Richtung ze kréien, fir se ze verschafft ze kréien, wou gouf fréier mat sou enger Biischt déi Woll traitéiert. Dono gouf et eng professionell Kadeermaschinn, déi dann sou gedréint gouf. An wou dann sou ee Vlies rauskoum. Dat is Schofswoll. Und mir haten 3 Villen von verschieden Färwen. Dofir wees ech den Nimm och nach von deenen 3. Parallel ass an der, kann een an der Duchfabrik och gesinn, wéi dat dann um 1800 gemeet gouf, mit deemols professionell Maschinnen, de Wolf, d'Kadéiermaschinn. An herno d'Weefstill. Wenn déi Woll dann bis hei traitéiert gouf, also fäerdeg kadéiert is, kann en se fierwen, wann ee wëll. Oder et kann een weven. An hei is noch een Band, wéi een et an der Duchfabrik gesäit, wéi een den d'Maschinn astellt, dat si de richteg Muster an den Tapis bréngt, Tapis bréngt, deen geweeft gëtt. Nom Kadéieren kann een awer och filzen. Et gëtt verschidden Saachen, déi een ka maachen, Bäll, Stierdecher, Schung oder Aarmbännercher. Dann kann een och nach um Kadéieren spannen. Mir wollten am Fong och das Spannen hei weisen, awer leider huet d'Madame geschter ofgesot, well si krank gouf. An nom Spannen is dann eescht déi fäerdeg Woll ze gebrauchen fir Strëmp, Mutzen etc. Ze strécken. An dat gëtt alles, déi gesponne Woll geet nëmmen vom Réck vom Alpaka geholl, sou wéi beim Päerd och de Södel. Déi zweet Qualitéit, déi gëtt fir Bettdecken an Bettkëssen oder einfach Sofakëssen geholl, déi mir dann do gesinn. Hei ass extra Fudder fir eis Alpakaen. Dat ass extra gemeet fir Kameliden, spréch d'Alpakaen an d'Lamaen. Domadder gi mer se elo mol e bëssen lackelen. Hei sinn dann eis Alpakaen, déi zwee klenger, déi si vun dësem Joer, déi si elo ongeféier zwee, gutt zwee Méint al. Deen halen passt bei dat ganz wäisst ganz lénks an déi Rihanna an säi Bouf heescht Charel. Dat anert klengt, dat ass eis Leni an dat ass bei deem ganz brongen ass d'Mamm an hannendrun steet d'Kuna, dat ass dann d'Mamm vum Bailey, also ass dat och d'Groussmamm vum Leni an dat anert wäisst, dat ass eis Katie, dat sollt nach kengt hunn.